hmasan, Saron khuo mipuihai popo in rengin ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka hung buk cheu a. Tuta Saron HSA unit-in songwriting competition, hla ziek suok, hla phuok inruolsikna a hung huoihawt hi a ṭha le ropui ka ti khawp el a. Chu zar chun kei Tlangval Thomas Tuolor hin sponsor team aiawin thu tawi tlawmte hung hril nuom ka nei ve a. Le, ei hriet seng ta angin a bik takin Saron khuo mipuihaiin, tuta hla ziek suok ei Saron khuo hming chawia, a bik takin HSA Saron unit-in a hang huoihawt hi, ṭhangtu tam tak el an um a nih ti khawm ei hang hriet a lawmum ka ti khawp el a. Chun, a bik takin lawmthu hril seng lo tam tak el umin ka hriet a. A bik takin first prize a pakhatna lawmman lem kha chu intiemtu Pi Nicole Esther Faihriem tuta Diphu-a cheng mekin a hung tum a nih a. Lawmum ei tia, Lalpan a let tamin malsawm pei sien la. Chun sponsor team-a hin mi tam tawk tak el kan um a. Saron khuo mi nuhmei pasal dam, annawleh neia khaw danga cheng dam, sinthawna leia hmun danga um dam an ni tlangpui a. Hienghai hin mani khawsung lainatna le hmangaina inentirna dingin hieng thil hi hang huoihawt inla tiin ngaituona ka nei a. Chu chu WhatsApp hmangin ka thawn dar tawl a, ngenna ka siem a. Le a tam lem chun ngaidan ṭhaa mi ngai pekin thlawp tlat dingin thu an hung intiem a. Chu zar peia chun hieng thilhai hi Saron HSA hai hmalakna nasa tak zarin ei hang tlung thei a nih ti hi ei hriet a lawmum ka ti a. Chun a bik takin sponsor team member hai khawm hril nuom nei vawng an ti chu ka zuk ring a. Amiruokchu video hi a lo sei thei ding ngirhmun a ni leiin, sponsor team aiawin keiin tawitein ka hung hril el lem a nih a. Ka member chanpuihai khawmin an mi hriet thiem ngei ka zuk beisei bawk a nih. A bik takin Saron khuo hming chawia hla ziek suok hla phuok inruolsikna hi, eini khuo hi NC Hills-a a bikin khawlien pawla tiem ei ni ta a. Ei khuo hming chawiin hla hang nei vein chuongchun a audio le a visual hai damin hang siem suok ve ta inla, khaw dang le ram danghai khawmin an lo nei ta niin ei hriet bawk a, ei hmu bawk a. Chuleiin chun, tuta hi first step, bul ei hang ṭanna a nih a. Keima khata hang thaw ding chun ka neina in a tlin si naw leiin hieng mi tlawmngai tak tak el hai hung inpek zona zar hin hieng thilhai hi le Lalpa mi hrietpuina zarin ei hang thaw thei a nih a. Ngaidamna ka hung ngen nuom chu, khawsung mi a bik takin hmun danga umtuhai an WhatsApp number ka nei nawhai le ka lo hriet hmeihai dam in um naw la, mi ngaidam dingin ka ngen cheu a. Ei hril ta angin bul ṭanna a ni leiin hma tieng peia lawmman latuhai khawmin visual le chuongchun audio track hai khawma la hung siem ngei an nuom ding a ni leiin annihai khawmin hmalak nawk dan ding HSA le chuongchun inhriet po peiin hma tieng khawm ṭhang theina ding tam tak el a la um ding a ni leiin, hriet hmeia umtuhai khan lo nuor lovin, a neka ropui lema rawngbawlna, chuongchun a bik takin ṭhang theina a la um ding a nih ti kha ei hung inngen lem ni sien la. Chun Saron khuo mipui participant tam tak el hai tlawmngai taka in hang ṭhang a, thu awi taka hun le hmuna pek lutna ding le chuong ang chun pekna ding hmun tia hrilahai in hang zawm kha a ropui ka ti a. Chun endiktuhai khawmin felfai takin an hung thaw mek a nih ti le, chuongchun result khawm ei hang hmu thei ding a ni ta leiin lawm um ka tiin lawmthu in renga chunga ka hung hril nawn ni sien la. Lawmman dongtu dinghai a bik takin ka lawmpui cheu a, kan lawmpui cheu a, tiin ka ti, sponsor team-in kan lawmpui cheu a. Hma tieng peia lungril ngaituonahai senga, hi neka inruolsikna ṭha lemhaia, chuongchun ṭhang la a, chuong ang chun hma tieng kal pen pei dingin ditsakna kan hung inhlan thar cheu a nih. Chun lawmman dong nawtuhai khawm khan a bik takin lunghnuol el lova hma tienga beiseina ṭha lem neia kal pen pei ding khawmin ditsakna kan hung inhlan thar cheu a nih. Hmalatu Saron HSA unit hai chunga ka lawm bek bek a, sponsor team a bik takin ṭhangkhawm leia hieng thilhai hang thaw dawk thei a nih ti hi hmu thei a ni leiin sponsor team hai chunga khawm a bik takin lawmthu ei hei hril ni sien la. Saron khuo vulin dam zing raw se, ka lawm e. I lo hriet angin HSA organization hnuoia hla thuziek inruolsikna Saron Khawpui ti thupui hmangin tarik 24 April kum 2020-a inthawk khan tarik 30 May thla kum 2020 chen kha hun ei hawng a. Chu sunga chun participants iemani zat ei um a. Chuonghai inthawk chun endikna sinhai thawin vawisun hi hla thuziek inruolsikna result puonglangna le lawmman semna hun ser hun intek tak kara ei hang hmang ding a nih a. A hmasa takin program highlight-na ka hung nei ka tih. A hun tarik 11 May kum 2020. A hmun HSA Hall, Saron. Hun vawngtu Pu Rochulo Khawzawl. Hun hawng ṭawngṭaina mi nei pektu dingin Reverend Lalṭhuoifel mi ngai ding a ta. Chu zoa hrilfiena briefing mi nei pektu dingin Upa Lalruonthang Ṭhiek-in mi nei pek a ta. Chu zo chara chun result puonglangna le lawmman semna Pu Andrew John Tuolor-in ṭhuoiin hung thawng a ta. Chu zoa thuhril tawi ei gaubura Upa Zarlawm Tuolor-in mi nei pek ding a nih. Vote of thanks, lawmthu hrilna mi nei pektu dingin Pu Lalngurlien Tuolor ning a ta. Chu a tawp taka hun khar ṭawngṭai mi nei pektu dingin Upa Z.D. Traite a ni ding a nih. Le vawisun huna program hun intek tak kara ei hmangna chunga hungtuhai popo HSA Saron Unit-in lawmthu ka hril nghal sien la. Chu program hang fe pei ta, hun hmasa taka la hun hawng ṭawngṭaina mi nei pektu dingin Reverend Lalṭhuoifel Lengaite a hun tak ei hei hlan ni raw se. Mi hmangaitu le mi lunginsiettu, kan chunga i ṭhatna, i malsawmna, i mi ṭhuoinahai popo le ropuina le kan lawmthu kan ina a hung ni theina dinga hi program hi mi hrepui ding le mi hung up dingin i lunginsietna Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che a nih. Amen. Judges hai chanpuolin Upa Lalruonthang Ṭhiek hrilfiena briefing mi nei pek dingin a hun hlu tak chang ding a, hung nghal ding a nih. Le lawmum, hi ei conductor hai an thawkin hun ṭha, hun nang pek leiin a hmasa takin conductor chunga ka lawmthu ka hril hmasa ni sien la. Chun hi a bik takin Saron khuo hming chawia hla thuziek inruolsikna mi 18 lai ei hang um thei hi a hmasa takin keima mimal tak khawm lawm ka ti a. Hla ziek hi a awl ai naw a, an tak khawp el a. Chuong lai zinga mi 18 lai zet ei Saron khuo inthawk ei hang suok thei dam hi ṭha ka ti khawp el a. Chun ropui khawm ka ti a. A bik takin hla phuok hi a awl ai naw a nih. Hla ziek nawk hi a awl naw khawp el a. Mi pakhat ṭawngbau ka hrietna chu, zan khawvarin hla phuok dingin kan singsa a. Zan khawvarin kan ngaituo a tiin, Pathien hla phuok dingin. Chutaka chun thei tawpin kan thaw a, kan ngaituo a, zan khawvar kan ngaituo hnung chun khawvar tawmin, Aw Lalpa ti char an lang a ti chu ti. Chuong khawp chun hla phuok hi awl ai naw ni ti kha chu ei hang hriet deu vawng tak ei ring a. Chuong laia mi 18 laiin ei Saron khuo hming chawia hla ei hung phuok hi ei hla phuok hai khawm a ṭha thei khawp el a. Chuong lai zing chun a bik taka ei hang endik hai, eini khawm, keini khawm hi endiktu mi pathum kan um a. Chuong lai chun khawsungin a mi ring zo le, chuong chun endik thei dinga a mi ring hai po chu a mi tlang dawk chu mi ngat a, tlin naw hle lam thei patawpin keini khawm kan en fimkhur a, fimkhur takin kan en a, endikna sin khan a ki rawiin, ei hnunga hril chier um pal a ti ti hai chen khawm hi ngaiven pumin, ṭha tak le fimkhur taka endikna sin ei hung thaw a ni ti chu a hmasan, vawisuna hung tlan khawmtuhai, hla phuoktuhai kuoma ka inhriettir hmasak cheu ni sien la. Chun kan endik dan a tlangpui arrangement an thaw dan a hril zak ka ti, ṭha ka ti khawp el a, hi HSA thuoituhai le organizing committee hai hla endik dan ding arrangement an hung thaw kha a fel fai ka ti khawp el a, hla 18 kha ei hming hai po po khan hung nuoi bo vawng a, ei block hai chen khan hung nuoi bo a, ei khawm hming le block hming um ṭhak loin mi 18 ta kha, hi taka hin mi 18 ta khan hung xerox tak a hin hung sie a, a hla thu ringawt. Chun mi pathum endiktu kan na kha pathum an hung siem a, hi taka bawk hin mi 18 ta khan hung kil de nawk a, 18 an hung siem nawk a. Chu khela, hi taka bawk hin mi 18 ta kha an hung xerox tak a, mi 18 hai hla phuok kha an hung kil de an hung siem nawk a. 18 kha pathum an hung ṭhe a, mi pathum endiktu kan na. Chuong lai chun social distancing kha an hung kenkaw ṭha bawk. Kan inhmu po naw reng reng a, table pathum an mi siem pek a. Hi va khin pakhat um a, hi va pakhat um a, hi va pakhat kan um a. Chuong chun in entu ṭhak loin ngun tluk takin kha 18 kha serial number ringawt kha ei hung chuon a, page pakhat kha serial number a na, page pahni kha serial number 2 ti ringawt khan kan serial number kan ang vawng a, serial number ringawt khan kan en a. Chutaka chun fimkhur taka kan en hai kha, mark kan pek hai khawm kan inhriet po naw a. Pakhat pan ka ruol pan mark a pek khawm ka hriet naw a. Kei a mark pek khawm an mi hriet naw bawk a. Kan en tak chat deuin kan en fimkhur kan mark kan pek seng a. Chutaka chun mark kan pek, kan en zo char khan organizing committee hai kha kha a en zo hmasa sa paper kan hung lak khawm a. Ama khawm a paper kha hmu ta lo. Chu kei, chuong bawk chun pakhat pan a zo khan kha paper khan hung lak nawk a. Chu chu a, pakhat in a hung zo nawk khan kha paper khan hung lak nawk a. Kha paper pathum kha lak khawmin, tuhin kei khawmin tu am first hmu ding ti khawm ka hriet naw ni chu. Tu hming am ka en, tu ta am a ni ka en khawm ka hriet naw. Chun participant hai hi tu tu am in ni ti khawm ka hriet naw ni chu. Hi laia hla phuoktu hai hi tu tu am in ni ti khawm ka hriet naw ni chu. Chu chu vawisun ni chen keini endiktu hai khawmin tu am first la ti kan la hriet naw zing e tu khawmin. Chuong khawp chun fimkhur ei hang thaw a, kei khawmin hi vawisun hin nakie le result an hung ti tia thunga, tu am first la ti hi ka hriet ding chau ni. Kha marks pathum hai, kha endiktu pathum hai marks kha an bel khawm hnunga, chu result chu anni chauin an hriet a na hi. Kei khawmin ka hriet naw, endiktu kan hriet naw. Vawisun ni ei hriet tlang ding chau a na. Chuleiin a fel fai khawp el a, chuong khawpa fel fai a, hi organizing committee hai an hung thaw pek hi, an chunga khawm endiktu hai aiin keiin lawmthu kan hril ni raw se. Chu endik dan tlangpui hi, endik bik hai chu Hmar ṭawng ziek dan, chun a topic pekin ei um a, topic pek a, thupui pekin ei um a kha. Saron khaw hming chawia hla phuok inruolsikna ti kha. Kha a topic a an nghat am, kha hla kha. In hung hla phuok hai kha, topic khan a um am, an nghat am, ti hai. Chun a hla thu kha an dawt am, a naw leh a hla thu kha an khaikhawm dan kha, ti hai. A naw leh a hla thu fe dan kha, ti hai. Kha ngai kha a bikin kan en a, chuong naw khawm chun kan la en sa chu keini an thawkin ngenna kan siem a, a syllable, entir, A hla thumal kha, a hla thumal kha, mi hla lo phuok reng chun hla thumal kha, chang khatna le chang hnina an ang thlap ding, a line tin ti hai kha a syllable hai kha kan en sa bawk a, anni permission la in, keini chu endiktuhaiin poimaw em a, poimaw hle a kan ngai leiin, chu chu en sang kan ti ti leiin, chuonghai khawm chu ngenna kan ei siem sa a. Amiruokchu a dictation hai le punctuation hai le khanghai chu ei la en naw ni. Nakie hla siem huna, hla a suok thei huna, khanghai kha ei la siem rem ding. Entirnan dictation hai comma umna ding, semicolon umna ding ti hai, full stop umna ding ti hai, punctuation hai, dictation hai ti dam kha. Nakie le final ei thaw huna, ei la en ṭha ding ni sien la, chuong ding chu deng si a. Chun comment hai khawm ṭha deuin kan pek a. Comment hai khawm kha hieng lai, hieng hi ni lem sien la, hieng hi ni lem sien la ti hai khawm a. Vawisuna lawmman la hai khawm ni inla, a la naw hai lai. An paper khawmin comment tam tak um a tih, kan ziek hai, suklang khawmin um a tih. Khanghai khawm kha nakie le ei en tlang ding ni sien la. Ṭhuoituhai kha chu a ṭha an ti dan an thaw tang an ta. Iemani comments tam tak hai khawm kan ziek a. Khanghai khawm kha ei paper hai hmu theina um zing a. Chun a bikin Hmar ṭawng ziek dan te hin, ei hang en a, hla thu dam, a naw hla dam ei hang phuok a, a naw Hmar ṭawng ni ve bawk si, ziek dan indik naw leia kawk naw ding hai, kawk naw ding deu va kawk khawm kha thil um thei ni. Khanghai khawm a fimkhur takin kan en a, endiktuhai. Chun a topic-a an hlat am ti nakie tlai hung puong lang ta khan. Saron khawpui hming chawia, Saron khuo hming chawia hla phuok ding ti a nih a. Amiruokchu chuong lai zing chun, Saron par ti hai dam hung address rak a, Saron khuo tieng pangin lang ta lo. I par mawi rimtui hung insuo la, a naw zu le va hai ti hai ang chi. A Saron khuo tieng pang ei topic theinghil dei a, a naw ei topic tin zawn ta lo a. Khang anga hla hung siem hai khawm a um thei ngai a na. Kha leiin a topic-a an nghat am, a hla phuok kha a topic-a khan a um chi am ti hai kha fimkhur takin ei en a, chu chu endiktuhai kan lo en ve dan a na. Chun a hla ṭha bawk si, a thu hai ṭha bawk si, amiruokchu thupui peka um a innghat lo ti hai khawm kha lo um thei ngai a na, inthaw ka tina naw. Chuong chun chuonghai lo um thei ngai na, khanghai po po khawm kha fimkhur le fel fai takin ei en a nih ti chu kan en dan thu ei lang hril nawk ni sien la. Chun a pathumna, hla indawt, hla thu inkhaikhawm dan tia khan, a naw le hla thu indawt dan ti hai dam. Khanghai kha ei hang en a, chutaka chun, entirnan, hieng ang hin pakhat char hung suklang lang. En hnawk um lo ti hai am a nih. A naw le, khanghai dam kha, en hnawk um lo ti le chun, thlir hnawk um lo ti hai am a nih. Khang hla thu fe dan ni khai. A naw le, pakhatna ha, pakhat hang suklang nawk lang. Mi hausa, mi rethei, ang khatin Pathien zarin kan leng ti hai ang chi dam. Chu chu hla thu ṭawngbau ni ta lo. Entirna ding khang lai huna dam khan, a ngur a lal an ring nauhai, tuolang kan chai, kan chaina hang ti hai am a nih. A naw, chung khuonu, chung Pathien mi vengna zarin ti hai am a nih. Khang kha hla fe dan ding hai kha fimkhur takin ei en a, Pathien mi vengna zarin damin ei leng tlang a ti hai am a nih. Khang hai kha chu Pathien mi vengna zarin ti hai. Chun hla thu fe dan hi, tuta Saron khawpui hming chawia hla ei phuok hi, love song fe dan a um a, nuhmei pasal inngaina love song hla phuok dan a um a. Chu chu Saron khawpui hming chawia khan an hmang thei kher dal thei ni. An hmang a lo hmang zozai thei naw thei ni. Chu khela chun Saron khawpui hming chawia hla siem dan a um a. Kha Saron khawpui hming chawia hla kha hi taka hin love song khan, love song zai khan lo hmang thei dal thei ni. Khang hai chi um a, thlir hran ding tam tak a um a. Chun Pathien hla um nawk a, Pathien hla fe dan um nawk a. Tuta ei ti tak chu Pathien hla khawm ni chi lo. Chun love song khawm ni chi lo. Hla lenglawng ti inla. Hla lenglawng ti inla, Saron khawpui hming chawia hla phuok, hla lenglawng ti inla, fun khawm tak ding. Chuong anga phuok a ni lei chun, chuong anga in hung phuok a ni leiin, a hla fe dan kha, chuong chun, ni lo, Pathien mi vengna zarin dam takin kan um tlang ang ti hai dam chu, ieng tin am ei ti ding, a hla ṭawng naw deu ang khan a um hlak a. Chuonghai ang khan fimkhur deu kan en tlang a nih ti chu, vawisuna participant hai hre ve inla ka nuom leiin ka hril sa ni sien la. Chungkhuonu vengna zarin amanih, Chungkhuonu zarin ti hai amanih, khanghai kha a hla ṭawng bau lem a nih ti kha hang hre thar bawk inla. Khang a syllable hai khawm kha a ṭhen tam tak hi lai hin ei fimkhur zo naw ka hriet a. Nakie hla in hang phuok pei ding a, in hang siem pei ding a. Chuonghai chu in fimkhur hle ding ka hang ti a. Hla mi la siem reng reng chun, hla sak suok ding a ni lei khan, tlar khatna khan iengzam um a, entirnan a syllable in tiem dan ding kha, a thumal in tiem dan ding kha, Lalpa kan lawm kan ta dinga, chu chu pariet lo ni ta sien la. Chuongchun, Lalpa kan lawm kan ta dinga, ti khan, khang khan in tiem ding a ni chu. Khang khan a hmasa tak tlara a um zat kha, chang khatna a tlar khatna, ni lo, a tlar khatna ti, chang khatna a thumal um zat kha, chang hnina khan thumal um ding. Khang khan a dawt pei khan, chang lina khan, khang khan a thumal kha, a hun ang vawng ding a nih ti kha, hla siem dan tlangpui ei hang en dan le, chun vawisuna hla phuoktuhai khawm hma tieng pei hla siem ding a ni chun, khang khan a thumal kha inang vawngin, chang tin kha an ang thlap ding a nih ti chu, nangni hriet ding khawmin, le kan en dan ei hang puong lang ni sien la. Chun min hla lo siem reng reng chun, entirna dingin Saron khaw hming chawia hla ka lo siem ding a ni chun, khawm kha, a hla thu khawm an dawt am ti khawm kha en fimkhur a ngai a. Entirnan Saron khuo a tlang a dung, a muolhai, pakhatna ei hang hril chun, a pahnina chun Saron khaw sung khan ieng ieng am a um a. A pathumna chun, Saron khaw sung mihai khan iengtin am an hung hlawkpui a. A palina chun kha Saron khuo kha a hung vul dan a tawpna chun kha khan indawt peiin thil chu hla chu mi'n an hung ziek suok hlak a nih. Pathien hla khawm ni sien la, a thu indawt pei khan an hung ziek suok hlak a nih. Chuongchun hla thu indawt dan hai khawm kha fimkhur takin ei hang en a nih ti chu endiktuhai ang hril ni sien la. Chuongchun vawisuna participant, hla phuok inruolsikna ṭhangtuhai popo mi 18 kim naw inla khawm, in hla hung siemhai kha a ṭha thei khawp el a, in renga, ei renga lawmman ei inpek ei nuom khawmin, amiruokchu thlang suok bik le a filawr bik hai kha theipatawpa endikna sin thaw hnungin ei hang thlang suok a na. Vawisun hin ei ti ang khan tu khawm ei la hriet nawh. Hi laia organizing committee hai char la hriet a na. Chuonghai chu hma tienga khawm ni sien la, Saron khaw ta ding le hnam ta ding khawma in hla, in talent hai phur suok pei dingin, Pathien hming le vawisun HSA hmingin ditsakna thar takin ka inhlan nawk cheu ni raw se. Khanghai po kha kan endik dan tlangpui a tawi fel thei ang taka ei hang report thei chun sien la ka lawm a nih. Thaw dan hai, an fimkhur zie hai, participants a um khawmtuhai popo hriet thei ding khawmin an hung suklang a. An chunga lawmthu ei hang hril chu nghal ni sien la. Tuhin ei hun ser result puong langna mi nei pektu dingin, HSA Unit President Pu N. U. John Tuolor a hun hlu tak chang dingin ei hei ko zui nghal ni raw se. Result declare zung ni hun hmangtu ding ka ni leiin ka zam se deu a, ka nervous deu niin kan hriet a. Participants mi 18 ei um hai kha an thiem vawng a nih ti kha chu ei hmei naw a. A nek naw ei hriet naw khawmin, endiktuhai mawphurna kan ta. Ei po commission la mi pathum char lawmman ei siem an ta lei khan mi 18 hai kha pek ngaina khawm ta naw a. Chuleiin chun tuhin result ei suklang ding a nih a. Chun vawisun nia um hai hin ei um si a, result ei lo dawng naw lo ni khawmin, a lungril siet zawng khan put ei put naw ding a nih ti kha chu ka hriet chieng sa a nih a. Chuleiin chun a tu ang khawmin a lawmman ni lo la sien la khawmin ei lawmpui kha a phu ve hrim hrim a nih ti kha a hungtu mipuihai popo in ei hang hriet dingin ka nuom a. Chu ngenna kan siem zui nghal ni sien la. Chun hi a pakhatna, a pahnina, a pathumna tiin ei siem a. Chun ka hril tang khan ei rengin lawmman kha ei pek thei naw ding a nih a. Chun hla ziekhai popo kha official takin ei la kawl ṭha zing a nih ti kha in mi hriet pek dingin ka nuom a. Hla ziek si a lawmman ei lo dawng ta naw lo ni khawmin in hla ziekhai kha ṭha takin official in ei la kawl a. Nakie huna a ṭul ang izirin, chun sawrna huna khawm ni sien la, thiem takin ei lang sawr ve ding a nih ti kha hungtuhai po po in mi hrietpui ka nuom a, participants hai bakah. Chu chu a ni leiin, iem a ni ti a, hla ziek competition-a khan, hla thu ziek competition-a khan ṭhang ve si, lawmman ei lo dawng naw lo ni khawmin, lunghnuol loin, a lawmman dawng phak hai kha lawmpui ve ding vawisun ni hin ei hung fiel tak meu ni raw se. Le, ka puong lo ni ta. Hla thu ziek inruolchekna kum 2020 result. A pakhatna hmutu Pu Lalramsan Traite, Saron Block 5, lawmpui ni la, ei kan ding. Chun a dawra a pahnina Pu H.L. Kama Purote, Saron Block 4. Chun a tawpna tak a pathumna hmutu Reverend S. Thanga Ṭhuoi. Le ka ti tang khan result declaration ei ni a, lawmman hmutuhai ei puong lang kha. Kei khawm, kei tieng khawm iem a taka zam sietna reng khawm ka nei a, amiruokchu ei thu ei hlan naw a. Iem a ni ti a, a lawmman ei lo dawng naw lo ni khawmin, tu khawm lunghnuol loin, hma tieng peia, hi neka ṭha lem ei la buotsai ei ring a. Chun, hla ziek hai khawm kha, iengkim final siem vawng a ni ta a. Chuonghai chu a ṭul izirin, mipui hmu thei ding khawmin, WhatsApp group-hai khawm ni sien la, YouTube-hai khawm ei la kap pai ding a nih ti chu, vawisun nia fe khawmtuhai hriet dingin ei pho lang ni raw se. Tuhin secretary, unit secretary hun dawng pek sawm nawk ni raw se. Sien la. Citation ei siem hi, tiem lang na nei ka ta, ka tiem lang zo hin, mi hung lam zui pieng hlak ding sien la. Tiem lang na lo nei ka ti. Hmar Students Association, Saron Unit, Mahur, Dima Hasao, Assam. Hla thu ziek inruolchekna kum 2020. A pakhatna Pu Lalramsan Traite, lawmthu hrilna thuziek, Saron khawpui ta dinga zaihla remkhawm mawi tak i hung inhlan hi kan ngaihluin ropui kan ti tak zet a. Hi hla mawi tak el hung suokna dinga i theina le hun hlu tak senga inpekna hin ra ṭha tak an suo ngei kan beisei. Hi hla ropui tak hi Saron khawpui ta dingin mellung poimaw tak la hung ni ngei a ta, ṭhang la hung thar pei hai khawmin rimawi chi tinreng remin Saron khawpui tiin zai vawrin ei vang khawpui hi la hung inawi pei an tih. Khuonu huolhimin i hringnun tluonglam hrui ang sei sien, i thiemna le theinahai khawtlang ta dinga malsawmna ni pei dingin ditsakna vo chu insang tak kan inhlan che. Andrew John Tuolor, Suikei signature, Suikei in a um a, President, Rochullo Khawzawl, Secretary, dated Saron, 11 May, kum 2020. Hi hi cash prize cheng 3000, first prize a ding le citation. Hi hi ei upa ZD Traite khan mi hung lam pek el sien la, Pu Lalramsan Traite hi a hung remchang naw leiin. Hi President khan mi hung pek sien la, lai hin lawmman lamtu dingin. Pu HL Kama Purulte, mi pek sien la. A pathumna Reverend S Thanga Thiek, ama hi a um remchang thei naw leiin kei, HSA Saron Unit Secretary in President kuoma zuk nghal ka ta. Hi hi HSA Saron Unit in a hun i zir ang peiin nakie huna inhlannahai a nei ding ni sien la. Nghal ka tih. Semna hun ser chu ei hang hmang zo ni sien la. Tuhin thuhril tawi, short speech mi nei pektu dingin ei khawlal Upa Zarlawm Tuolor a hun hlu tak chang dingin ei ko zui nghal a nih. Hun ṭha tak mi buotsai pektu ei Pathien kuoma hmasa takin ei lawmthu um sien la. Chu khela hun sawt taka inthawka lungrila lo tin zo a lo um hi Saron Kut ti thupui hmanga inruolsikna hla thu ziek buotsaina kawnga hma mi la pektu mi tlawmngai vawisun ni hin ei khuoa um naw hai sien la khawm an umna hmun senga hi channel hmanga an lo hriet ve dingin ei lawmthu ei hei hril a. Bik takin ei ṭan ding khan hun tawite ka nei a, introductory. Mipuihai kuoma appeal ngenna ka nei a. Hi inruolsikna hin a tam thei anga ṭhang ding le lawmman dong ngei dingin ditsakna kan hlan a. Chuong ang hrimin vawisun ni hin chu program hmang theia hang um hi ropui le lawmum ei ti tak zet a. Hi buoipuina dinga Saron HSA hai inrimna dam, an hmalaknahai le an inpek zonahai hi ropui ei ti hle a. Hieng ang a vawisun ni ei khawvel harsatna kar khawm ni sien la, lo ri ruong ang taka program hai thiem taka prize distribution hunhai Saron khawtlanga participant hai le ei hang hmu thei hi ropui le lawmum ei ti a. Chuleiin chun hi inruolsikna hma latuhai po po le participant hai kuoma ei lawmthu ei hril bawk a. Chun a bik takin lawmman dongtuhai ei lawmpui hle a nih. A bik takin kei khawlal khawmin, chuongchun appeal kha lo uksak naw inla chu participant khawm ei um naw thei a. Amiruokchu mi 18 lai zet ei khawsung mi ngei khang khan hi inruolsikna ngai poimawin ei hang ṭhang a, lawm a um ka ti a. Ka lawmna pakhat chu first prize dongtu khawm kha a hung naw a, a umzie chu a hung naw kha ka lawm ni lovin, ei thilthaw dan hi a fair a nih ti a suklang a nih. A lawmman lak ding khawm a hriet nawk tina a ni chu. Chuong khawp chun fair takin hma ei hang lak hi confi deua lo inhril thei ngai khawm a ni hlak a, hi ngai hi. Amiruokchu chuong khawm chu hei um naw hi a fair hle a nih ti chu kei ka ngaidan khawm a nia, mipui ngaidan khawm a nia. Chun a bik takin participant hai po po lawmman chang phak naw inla khawm, ei khaw hming chawia hla mawi tak tak hai in hang donate ve kha in chunga a bik takin khawlal ka nina in lawmthu ka hril a. Chun buoipuituhai khawmin a reng khan hla in ei siem dawk vawng khawm ka beisei nghe nghe a. Chun hma tieng peia khawm hi neka mi tlawmngai suok pei ding khawmin tlawmngaitu pawlhai ka fiel nawn nawk cheu a. Vawisun nia tlawmngai lan lang nawhai khawm ni hai sien la, hma tieng peia ei Saron khaw ta dinga inchik hlak dam, thil ṭha dam thaw pei dingin mitin vawisun nia hi lai program hmang nawtu khawm ni hai sien, hi program siema um lo thlirtuhai khawm ka fiel bawk cheu, hei ni sien la le lawm a umin a ropui ka ti hle a. Chuleichun khawvel hripuiin mi nang sien la khawm hieng ang thil ropui le thil hlu tak Saron khawtlanga inchik hlak HSA le tlawmngai pawlhai le participant hai hmalakna zarin ei hang nei thei hi ropui le lawmum ei ti tak zet a nih. Chu chena chun ka short speech kan sukawm ni raw se, ka lawm e. Le tuhin result hai khawm puonglangna nei a ni ta a. A pakhatna, a pahnina le a pathumna chen hai puonglangin a um a. Hi taka hin puonglanga um hai hi social media-a hai khawm ni sien la, mipui hmu thei dingin ei tlangzar ding a ni ta leiin, top official, HSA tienga top official, a bikin hi organizing-na huna top official chana ṭhang hai le Reverend Lalṭhuoifel inrawina hnuoia hi thil buotsaia la um hai hi tlawm te te hrilfiena hai le a thu, a hla thu pholangna mi nei pek dingin Reverend Lalṭhuoifel ei ngai te, a hun tak chang dingin ei hang ko zui nghal ni raw se. Awle, tu khan ei ṭhuoituhai inthokin hla phuoktuhai an sang tak inthoka pathumna chen tuhai am an ni ti an tlangzar a ni ta a. Chuong ang chun an hla phuokhai hi mipui hrietin vawisunin ei hang tlangzar nawk ding a ni a. A lawmman hmutuhai ei hriet vawng ta a. Amiruokchu an hla phuok tak kha iem a na ti kha tuhin ei hang tlangzar ding a ni a, hieng ang hin a hla hi a thlukhai siemin a fe sawng ding an ta ti hi a phuoktuhai khawm khan ei hriet ka hang nuom a. Chun copyright hi HSA Saron-in a nei ding an ta ti kha ka hang puong sa bawk ni sien la, anni tieng panga an pek suok hnung khan, a right khan anni tieng a inthoka hung inhlan kha a ni ta leiin, Saron HSA-in hi hi a thluk siemna ding le ieng ang zawnga hmang ding am ti khawm hi an la hung ngaituo ei hang ring a. Hla pathum a ni a, hla pathum hi a hmang dan chi thum khawmin an siem el thei a. A anthem zawngin, Saron khuo anthem zawng khawmin an siem thei a. Annawleh choir-a sak thei khawmin an siem thei a. Annawleh social gathering haia hla sak thiemhai sak ding khawmin an siem thei a, chuonghai chu HSA hai mawphurna an nghat an ti kha, anni le ei inbiek dan a ni bawk a nih. A hmasa takin nakie ta lawmman pakhatna latu Pu L.R. Traite hla phuok kha tuhin hang suklangna, tiem suokna hang nei ka tih. Saron khawpui, chang khatna. Chawnban vawra lungdit lenruol kimna, chungkhuonu zarin zaitin kan vawr, siemtu chawimawiin kan hlim. An reng an chawnghai lunglai lawmna, aw Saron khawpui tiin kan inawi. A thunawn. Khuoiang kan kaina vang khawpui, sakhming chawisangtu, aw Saron khawpui. Kan tawna parang vul zing la, i sakhming mawi kawlkil chenin inthang mawi pei sien. Chang hnina. A tlang le muol zalam phei lai chawina, thlir hmawk um lo laituol kan chaina, sing mi tin bung kar a nge, zar thing mawi tinreng le tluong lam sei, kan vang khawpui a kim zo ngei e. Chang thumna. Sappui ruon ngai lovin kan inlawi, a mawi chuong bik sinlung kut suok ngei, manma sipa themthiem chu, zuopa chun nuhrai chawi lungdamna, chu ngei chu Saron khawpui ruon rem. Chang lina. Thiem inzirin chung Pathien malsawmna, hraibung dawntuoi parang kan lawm e. Nun khuo hrui ang sei sien, ram le hnam chi le kuong damna dingin, Saron khawpui parang vul zing rawh. Phuoktu Pu L.R. Traite a nih. A pahnina. Aw a va mawi ngei Saron khawpui. Phuoktu H.L. Kama Puruolte. Chang khatna. Aw nang kan lengna vang khawpui, hnam tinreng khuoiang kan kaina, sui lungruola lenruol kim ten, a ngur a lien a lalhai le, darang kan leng Saron khawpuia, Hmar runpui tiin kan ko che. A thunawn. A va mawi ngei Saron khawpui, A khaw sira thing le mau ruo, thil hring chi tinreng zaithiemhai, zo bawmtu romei zam kara, zaiin a nawi Saron khawpui. Chang hnina, kan sumtuol zawl Saron khawpui, a zawl cham duoi thing tin kara, hringmi hrai chawi zalen ruolhai, thiemna sikul run mawi an bel, sappui nun reng kan ngai bik, sappui nun reng ngai bik ta lovin, ruol tharhai par ang kan lawm. Chang thumna, lawm a um ngei fir tui thienghlim, par anga kan lawmna dingin, malsawmna khuong ruo ang surin, ngaiban tlang zo tui thieng kan dawn. Lung a awiin hlimzai kan vawr e, vul zing raw se kum tlungin. Chang lina, aw kan lengna Saron khawpui, i sunga hringnauhai kan leng, hmelma doralpui tawng la khawm, sui lungphang lo zaleng ruolhai, hma tieng sawna pheilai khai ruolin, lungphang lo ten ṭuon kan rel. Phuoktu H L Kama Purulte a nih. A pathumna, Saron khuo ti a nih thupuia. Chang khatna, chung Pathien malsawmna zarin, kan pi le puhaiin umhmun khuora Saron tia sak hming an ko. A sunga kan leng lungruol tein a thunawn. Aw Saron tlang, Saron tlang mawi, i mawi ngei el, i boruok inthieng lawi len inhawi. Parte mawihai vulna hmun le, sun khuo zan khuo nau ang kan innuina, aw Saron khawpui, i mawi ngei el. Chang hnina, chung Pathien huolhimna zarin, harsatna thlipui hrang vel hlak sien khawm, hlim takin kan leng lunglithai le. Kan himna kan tuolchaina vang khuo. Chang thumna, chung Pathien malsawmna zarin, thiemna varnahai le hmasawnna thar, ṭhangthar zalenghaiin hung dawng peiin, Saron khawpui mawi zuol pei raw se. Chang lina, chung Pathien malsawmna zarin, nangni keini inti bik um lovin, thu khat vuoa, zai khata lungin, chawisang pei ei tiu ei vang khawpui. Phuoktu Reverend S Thanga a nih. Chuonghai chu vawisuna hla phuok lawmman latuhai an hla phuok ei hang tlangzar thei chu a nih. Ka lawm e. Tuhin hun tawpna tieng hai ta ei ta. Vote of thanks, lawmthu hrilna mi nei pek dingin HSA Advisor ni bawk Pu Lalngurlien Tuolor a hun hlu tak chang dingin ei ko zing nghal a nih. Le ka hun kei hmang hmain Saron HSA unit dan bawkin lawmthu hrilna thuziek Tlangval Thomas Tuolor kuoma inhlan ei hei nuom a. Chu chu inhlanna hun chu lei nei hmasa inla ṭhain kei hriet a. Ei upa Chardamlien Traite mi hung pek sien la, hi Tlangval Thomas chu ei khaw sunga um naw a, Manja, Karbi Anglong-a um a. Ama a um tak naw leiin ei upa Zarlawm, ama pa ngei a ni bawk a, ama mi hung lam pek sien la ṭha ka ti, hei tiem lang ei ti. Student Association Saron Unit Mahur Dima Kosam, lawmthu hrilna. Tlangval Thomas Tuolor, Hmar Student Association Saron Unit-in a huoihawt hla thuziek inruolsiekna sukpuitlinga a um theina dinga theitawp suoa rem i mi ruotpuina le thaw ding poimaw tam tak i mi thawpuinahai hi kan ngaihluin lawmum kan ti takzet a. I tlawmngaina le inpekna hlu tak hi hnam le khawtlang ta dingin ra ṭha tak an suo ngei kan beisei. Khuonu huolhimin i hringnun tlung lam hrui ang sei sien, i thiemna le theinahai khawtlang ta dinga malsawmna ni pei dingin ditsakna bochuom insang tak kan inhlan che. Andrew John Tuolor, President, Rochullo Khawzawl, Secretary, 11 May 2023. Hla thuziek inruolsiekna le inzawma lawmthu hrilna. Remruotna ṭha tak mihriemin ei nei hnunga sukpuitling theina ei ni a um naw a. Pathienin mal a mi sawm a nih ti hriet leiin, ei Pathien chunghnung tak kuoma hmasa takin ei lawmthu um sien la. Saron Village Committee-in HSA hmalakna ditsak taka a mi thlawp tlat leiin Saron Village Committee hai chunga lawmthu ei hril bawk a nih. Pathumna, Tlangval Thomas, remruotna ṭha tak neia a hun hlu tak HSA hmalakna santu le buoipuitu, tlangval poimaw tak el ei nei hi ama chunga khawm lawmthu ei hril a nih. Sponsor team, team lang ei ti Doctor Emmanuel L Tuolor, Tlangval James Hmingneiṭha, Judith Vansaronpar, Nunghak Lalpiengkim Khawbung, Pi Uniki Puruolte, Tlangval Thomas Tuolor, Pu Lalrameng Lungṭau, Pi Nicole Esther Faihriem, Pi Nghatkim Hmar, Pu Lalramhlun Puruolte, Pu Lalzangai Hekte, Nunghak Lucy Vanlaleng, Nunghak Lalṭhanei Johnson, Pu Lalngaizuol Selate, Pro Pastor Laldiklien Lungchung, Pu Ngurhauthang Sahate. Total amount ei hmu dawk hi cheng 12,000 lai a nih. A bik takin first prize hung tumtu hi Pi Nicole Esther Faihriem, a chunga double-in lawmthu ei hril bawk a. Anni inphalna le inruolsikna lei chauin, anni inphalna lei chauin hi inruolsikna hi hlawtlingna insang tak changin hun tawpna tieng ei hei kai a nih. An chunga ei lawm bek bek a nih. Online advertisement, online-a tulai chu khawm chu eini khawsung mi le puotieng mihai le ei hnam sunga artist hai khawmin an mi nei pek a, an chunga lawmthu ei hrilnain an hming hei puong lang ei tih. Upa Zarlawm Tuolor, GB of Saron, Pu Rochullo Khawzawl, Secretary HSA Saron Unit, Pi Nghatkim Hmar, Pu John Mark Pena, President HSA Assam Hill Joint Headquarter, Tlangval Zatea, HN Zate, Military USA, Pu RH Hminglien Hmar, Nunghak Zedediah Zote Hmar artist, Tlangval B Lalsanglien Inbun Hmar artist, Reverend S Thanga Trick Evangelist Arunachal Pradesh, Nunghak Caroline Amo, winner Karbi Anglong Singing Star 2019, Tlangval Sumnei Kungthek, President HYA Assam Hill Joint Headquarter, Tlangval James Selate, Secretary HSA Assam Hill Joint Headquarter. Anni hai zara hmun tin ram tina hai hi inruolsikna hi hma a sawnin mipui tam tak hre naw ding hai khawmin an hung hriet pha a, chuongchun hlutsak a hlaw em em a nih, an chunga ei lawm bek bek a nih. Endikna puithu taka mi neituhai, mi nei pektuhai, Upa Zardamlien Traite, Upa Lalrawnthang Thuek, Pu Ringa Sungte, Pastor Lalthuoifel, convener angin ei hei hmang a, vawisun nia program-a khawmin nasa takin ama khawm ei lei ṭhangpui zing a nih. Upa Zarlawm, GB observer, endikna huna chuong ang chun program ei siem a. Anni hai zara hin an tlawmngaina leiin hieng ang result felfai takin ei puong lang thei a nih. Anni chunga khawm an inpekna zara ei lawm em em a, Saron HSA-in ei lawmthu ei hei hril a nih. Chun video coverage mi buotsai pektu a bula inthoka a tawp chen vawisun ni chena hmathlir ṭha tak neia YouTuber Pu Vanlalruot le Tlangval Thanhlir ei khuo suok ngei hai, anni hai zar tak meuin electronic media hienghai remruotna hai po po hi ei hei tlang zara hmun tin ram tina ei khaw sung lo ngainatuhai khawmin eini ang charin an lo en theiin, chuongchun hma an mi lo lak pekna chunga anni chung khawm lawmthu ei hril a, ditsakna insang tak hlawtlingna chang pei dingin ei inhlan bawk a nih. Inruolsikna hla thu ṭha tak tak, sawl taka ziek suoka participant tuhai hming hei suklang ei tih. Tlangval Lalnuntluong Sanate, Pu H L Kama Puruolte, Reverend S Thanga Thuek, Pu Rochung Lungṭau, Tlangval Emmanuel Khawbung, Tlangval Zarzolien Sanate, Pu Lalfimthang Thuek, Pu Thangzalun Sanate, Famtak Pi Lalromawi Khawzawl, Tlangval Lalrohul Inbun, Tlangval El Shaddai Tuolor, Pu Lalrongen Tuolor, Tlangval Donald Khawbung, Pu Lalramsan Traite, Pu B Lura, Pu Seithan Thum Ngente, Pu Lallawmum Lungṭau, Pi Z A. Ṭha tak nei pei ding le ei khawtlang organization le mipuihai inthuruol taka hma ei dawm a, ei khaw ta dinga Pathien hre zinga hma ei sawn ngei theina dingin, vawisuna ei program hre zingin hma tienga ṭhang ei lak dingin ei hei inhrilin, ei renga chunga khawm lawmthu ei inhril ni raw se, ka hun kei hmang zo ni raw se, ka lawm e. 1958-in hi khawtlang Saron khuo hin dinin a um a, kum 60 sung zetin hei ṭhuoi a. Chu zar peiin Lalpa ṭhangpung tharin hieng khaw hming chawia hla phuoknahai nei thei dinga riruongna le remruotnahai chu nei theina tak ngeia sukpuitlinga um leiin i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Chen le hun hma tieng pei khawm i kut ṭha dam i ṭhuoi pei dingin lawmthu hril pumin Sandamtu Lal Isu hmingin kan ni che. Amen. Young ones, young ones, but we live for it, we die for it, we live